Hujan deras disertai angin kencang yang melanda Jakarta mengakibatkan sebuah pohon di Kebonjeruk, Jakarta Barat tumbang pada Minggu siang. Pohon tumbang menimpa motor dan mobil. Inilah situasi saat hujan deras mengguyur kawasan Jalan Raya Panjang, Kebonjeruk, Jakarta Barat. Sebuah pohon angsana setinggi 10 meter tumbang menimpa dua mobil dan sepeda motor. Beruntung dua kendaraan tersebut hanya mengalami kerusakan ringan. Menghindari kemacetan, sejumlah petugas PPSU Kecamatan Kebonjeruk bersama pemadam kebakaran Jakarta Barat membersihkan dan mengevakuasi batang pohon yang berserakan.